abagaka nto banjete walikuwa hapa kutoka kitambo barolira mange lakini bono tikamboli Yes. Umuntu obeira asobogambye miaka 30 tanya go change kende pi. Why should we continue kochoro umuntu bune obeira obobunge chitamu gose ni sato gose ibere. That is 10 or 15 years. Obeira obo senator chitamu ibere. That's another 10 years, 25 years. Bono no governor target. You want to elect the same person obeira sobogambi for 30 years otanya go change kende completely. So I think na into nto base koba abantu tutabwati obosemi. Tiga toikase gete toboga susuo mongaini. Na into ligeringa yes ahe tugakoa chitamu ibere cyo bobunge miaka 10 twakoiro bogambi true and true gwanya go change kende tiga tura ateme kegolie kegeke bakororokana ngambale nguru nande mbwango bakomenyoka batotemere ebintu ebi nande ense ya chenjiri ebintu abakaka bamenyete nebia. But the world of today is run through technology where the younger people we are better. Ekina kekene kerororo igo obase kwa a young leader an opportunity amaene you see a different change as compared to abagaka bali bakoirora the same thing biaga kolirukale in the world of today of 2026. Batara change their mindset, batara change how they look at things. Bahinyole tenga oh bado abantu baito banchi toko seru nande na ukwansa bakonya gotokolisia se yobo kenyomba. Ntoma eta the younger generation binte byabo kenyomba ntobwati. Ebinte byo ntunaba isanga ntunaba kambanane ebinte bibire nabagaka. And that is the politics ya iraniri abantu maega. Because you mogote banga oh ntunaba nyameyu toligwakera bakambana ntunaba kunini ntunaba getutu totaketi banchali kuincha ntuaba basi tobwatane nabantu kete obo kenyombobo toenda apo gochoro monto tabwenereti just because ere competition between ye nyombeli plus yeli versus ye plus ye which is just like yobo kabira ubwata niyo moikoyo no mo Kalenjin mwachoro moibibu na Ruto. Okay, just because aromo Kalenjin wakero chikura 4 million kurwa saba Kalenjin na 5 million kurwa saba ikoyo asenge nchaba ikoyo batebe ngenere serikali yaitu ye kabira yaitu. So we need to get to a point where toko chore viongozi not because enyomba kurwa gose kabira but because twarolire gasi yae twarolire vision yae we think this person can deliver mohelibaga.